Dios, que por medio de tu Hijo has dado a tus fieles el fuego de tu luz. Santifica este fuego y enciende en nosotros durante estas fiestas pascuales un deseo tan grande del cielo, que podamos llegar con corazón limpio a la fiesta de la eterna luz. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Cristo ayer, principio y fin, Cristo hoy, Alfa y Omega. Suyo es el tiempo y la eternidad, a Él la gloria y el poder por los siglos de los siglos. Amén. Por sus llagas santas y gloriosas, nos proteja y nos guarde. Jesucristo nuestro Señor. Amén. La luz de Cristo que resucita glorioso, disipe las tinieblas del corazón y del espíritu. Luz de Cristo, demos gracias a Dios. Ahora encendemos nuestra velita. Ciano, ¿qué es lo que significa esto? ¿Qué es lo que significa? Dígalo en viva voz para que usted salga para Sabaneta primero. ¿Qué es lo que significa esta fogata? Esa es la fogata del día de cuando estaban en la crucifixión de Jesucristo, cuando lo arrestaron, cuando Pedro hizo la negación a Jesús por 3 veces. Es el donde se enciende el cirio pascual, donde termina la cuaresma. ¿Y de aquí a dónde se dirigen? Desde acá nos dirigimos hasta el centro, hasta la parroquia, a la iglesia. ¿Y allá qué Bueno, misa? se hace la celebración de la palabra y ahí culmina con el encendido de la luz. Bien, gracias. De nuevo Sabaneta primero llevando... Entonces esto se llama, ¿cómo se llama esto? Este es el encendido del Vía Lucis. Vía Luz. Vía Luz. O la fogata, ¿verdad? O la fogata. Sí. Sabaneta primero. Sábado Santo. Sabaneta primero lleva la incidencia de la Iglesia Católica en este día Sábado Santo.
Ya los feligreses han encendido sus velas y a continuación estarán dirigiéndose hacia la parroquia Nuestra Señora de Guadalupe de este distrito municipal de Sabaneta. Con la encendida de esta vela, ese fuego, hoy el Señor nos recuerda que la muerte no tiene poder, sino que Jesucristo la venció y nos ofrece la resurrección. Vamos a caminar hacia la Pascua. Estamos caminando con Jesucristo hacia la gloriosa resurrección. El cirio va adelante, después todos seguimos en silencio. Podemos observar que el padre de la parroquia Nuestra Señora de Guadalupe y los feligreses se dirigen hacia la parroquia de este distrito municipal de Sabaneta. Sabaneta primero a cada momento, en cada lugar. Sabaneta primero, Semana Santa 2023. Por la vida. Sabaneta primero, Semana Santa 2023. Por la vida.